Lero pa Nyasa VoiceBox, a Comrade Fakil akunena kuti dziko la Malawi takhala tikupanga ma mistake ambirimbiri pomasankha atsogoleri olephera, ndiye ulendo uno tikufunika ndithu kuti ayi, tisinthe utsogoleri. Koma tikamasintha utsogoleriwo, tisayang'anenso mbuyo, tisabwerere mbuyo, koma tipite chitsogolo. Ngati tikufuna kuti dziko la Malawi lisinthe, ofunika kuti voti yathu tipereke kwa olemekezeka a Austin Atupele Muluzi, omwe ndi president wa chipani cha United Democratic Front, UDF. Tiyeni limodzi pano pa Nyasa VoiceBox kuti a Comrade Fakil akuti bwanji pa nkhani imeneyi, ndipo akamaliza, chonde Amalawi, muyika maganizo anu in the comment section below pano pa Nyasa VoiceBox. Mwadzuka bwanji Amalawi anzanga kulikonse kumene muli? Ndine Comrade Fakilo kuchokera kuno ku Ayao Politics. Chimene timasatira kwambiri ife ngati Ayao Politics ndizonena kuti timafuna tizilankhula chilungamo. Dziwani kunena kuti pamene pakulankhulidwa chilungamo, ngakhale wina chilungamocho achimve mosiyana ndi mmene akuganizira, koma ife timakhala pamenepo ndikumalankhula chilungamo. Ndiye tili pano lero pa Ayao Politics, cholinga chathu ndikudzalankhula chilungamo. Tikudziwa kunena kuti mbuyomu mmene kumene tikuchokeraku, tagulisa ng'ombe, kugulisa minda yathu chifukwa cha umphawi. Komanso kumene tikupitaku, tikudziwa kunena kuti sogolo sitikuliona. Mwina timadikirira chifukwa chonena kuti ndi malonjezano amene amabwera mu nthawiyo kunena kuti ayi, Malawi azadya katatu, tidzapanga dziko lokomera Malawi wina aliyense. Nde timaona ngati kuti ndi nthawi imene tsopano tikodza kunena kuti ife tikupita kukapeza mtendere. Koma leroli tikamayang'anisana, tikuonetsa kunena kuti tili mu moto walawilawi. Mavuto amene timathawa kumbuyo kocha ndi mavuto omwewo lero pakadali pano tili nawo mpaka pano. Ndi chimene akubwera zinzathu amupa chilungamo kudzalankhula ndi inuyo ngati Amalawi kupangani mindset change. Komanso anthu ambiri ena mwa iwo amene akulikonda dziko lino akuyesetsa kulankhula, kutumiza ma clip, tuma videos, cholinga chonena kuti mvesese ndi kumvesera kuti dziko lathu lino likufunika change. Silikufunika kubwerera mbuyo, koma likufunika change, kusankha mtsogoleri amene azipeza ma solution othandizira dziko linolo la Malawi. Leroli tikamalankhula, sitimangolankhula chifukwa chonena kuti kukusangalasani kuti ayi, tilankhule, kapena ena amaona kuti ndi njira imene anthu ena amene amapangira kuti kufuna kutchuka. Koma tili pano kulirira dziko lathu la Malawi, tili pano kwamvera chisoni Amalawi. Makolo athu amene timadziya kumudzi kuno, amene onena kuti adakula, sangathe kupita kwina kulikonse, amakhala akuvutika. Timatha kutumiza ndalama, ena amatha kutumiza kaya 100,000 ndikunena kuti ayi, amayi anga atunda wathandiza, koma 100,000 kukhala ngati mwatumiza 100 kwacha enieni, chifukwa chonena kuti zinthu sizili bwino ku Malawi kuno. Zinthu sizili bwino ku Malawi kuno. Ndiye pa zimenezi ife timabwera pano kumapempha Amalawi pachifukwa cholikonda dziko lathu lino la Malawi, kunena kuti ndi nthawi tsopano yakwana yoti ife ngati Amalawi tiye tikhale ndi umodzi wofuna kupititsa dziko lino chitsogolo. Ndikudziwa kunena kuti mdziko lathu lino la Malawi timakhala ndi anthu amene ali a mitundu yosiyanasiyana. Timakhala ndi Ayawo, Achewa, Atumbuka, Alomwe, Asena, mitundu yambiri imene imapezeka Malawi muno. Koma ngati tingadziwe chinthu chimodzi chonena kuti ifeyo ndi Amalawi, dziwani kuti chimenecho chikhoza kutipangisa umodzi umenewo wodziwa kuti ifeyo, ineyo ndi Malawi, tidzapititsa dziko lino chitsogolo. Komanso tidzakhala ndi nthawi yosankha mtsogoleri amene ali woyenerera. Leroli anthu ena amakhala chitsogolo chifukwa chakulephera kwa Achakwera ndikumanena kuti ayi, Achewanu ndinu wolephera. No, Mchewa si wolephera. Mchewa si munthu wolephera yayi. Pali Achewa ena amene ali ndi nzeru kuposera zimene ali nazo Achakwera. Koma lero tikamalankhula za Achakwera, tiyeni tingovomereza kunena kuti Achakwerawo ndi olephera, chifukwa Achakwera sadayime ngati Mchewa, anayima ngati Mmalawi. Ife tidamusankha Achakwera ndikumika pa mpando ngati Mmalawi. Nde ndikufuna kulankhula mawu awa chifukwa chanena kuti leroli tikamaliona dziko lino la Malawi, Achewa ambiri amene akupanga ma clip, amene akupanga ma voice note, chifukwa chodandaula ndi mmene dziko lino likuyendera. Nde tikamanena kuti yayi, dzikoli pamene lafikapa walipangisa chonchi kapena walephera chonchi ndachewa, no, sachewa. Mwina bwezi tigwirizire chiyawo chonena kuti ndi Mchewa. Koma chimene tingadziwe lero, azinzathu amene mukuchokera madera amene amapezeka Achewa, dziwani kunena kuti dziko lino likufunika change. Leroli tikamalankhula, mbuyomu azinzathu achilomwe adali pasogolo kulichotsa boma la DPP. Ndi chinthu chimene ine ndimawombera m'manja anthu a mtundu wa Chilomwe. Ndi chinthu chimene ine ndimawombera m'manja azinzathu a mtundu wa Chilomwe, chifukwa chonena kuti ataona kunena kuti Mulomwe mzathuyu walephera, adakhala pasogolo achina Boni Kalindo kuchotsa Mchewa Mulomweyo kuti yayi, achikulire inu chokani, mwalephera. Lero ndi zimene tikufuna, lero liso ndi zimene tikukupemphani inuyo azinzathu Achichewa, kunena kuti tiyeni mukhale nafe pasogolo pochosa munthu uyu amene walepherayo. Leroli mdziko lathu la Malawi, ife Amalawi amene timakhala akapolo mdziko lokhala lathu, mdziko lakhala lathu timakhala akapolo chifukwa chonena kuti nthawi zambiri the mistake amene ifeyo tidawapanga ndi kusankha anthu amene ali wolephera, ndi kuwayika pa mpando anthu amene ali wolephera. Lero dziko lathu timangokhalira kulira, kumangokhalira kuchita zionetsero, pamene azinzathu ena akamapanga zionetsero madera mwawo, maboma mwawo, samapanga zionetsero chifukwa cha usogoleri, koma amapanga zionetsero chifukwa cha zinthu zimene zatuluka mu nthawi imeneyo. Koma ife takhala tikuchita zionetsero chifukwa cha usogoleri. Nde leloli tikamapita ku chisankho 2025, pali anthu ena amene amati akamulephera, akalephera kuyendetsa banja, ndikupezeka kuti mkazi akamulephera kumusamalira banja lija, ndikupezeka kuti mpaka ndikutha chifukwa cholephera kusamalira mzimayi amene anamanga naye ukwati. Akabwera mamuna wina malo amenewo, mamuna uja ndikupezeka kuti zinthu zake zikumuvuta kuposera iye uja, amazimenya pa mtima kuti mwaona, sibolani inetu ndimayesetsa, mwaona, sibolani inetu ndimayesetsa. Koma chifukwa chonena kuti mu nthawi imene akwawo kwa mkazi akamaona mavuto amene akukumana naye mwana wawo, akamanena kuti komatu ababa awatu ndi bolani ababa amene adatisiya aja, ababa amene anakusiyani aja, amaona ngati iwowo adaliza 100%, koma zambiri zimalakwika mu nthawi ya iwowo. Nde chimene amachita mkazi amene ali wanzeru, akabwera mamuna iye uja ngati ali ndi ziganizo zofuna kubwerera banja, akabwera mamuna wina amene akubwera kudzafunsira ukwati, amene akuonetsa kuti ali ndi kuthekera, ali ndi zomuyeneresa zonena kuti akhoza kusamala ana owapeza, komanso akhoza kusamala amayiwa, amayi samapanga mistake. Mzimayiyo ngati ali wanzeru samapanga mistake yofuna kubwererana ndi bambo amene amamuvutitsa mbuyo, koma chidwi chawo chimakhala chopita chitsogolo. Nkhani yake imakhala yopita chitsogolo. Nje leloli mukamationa enafe tikamalankhula malo ano, kwenikweni chimene timafuna ndichonena kuti chidwi chathu ife chikhale chopita chitsogolo. Chidwi chathu chikhale chopita chisogolo. Tisabwere pano, tisakhale pano chifukwa chonena kuti wo yawo adali momwemu, ndiye mmene zikuchitikiramo yawo akulephera kuposera mmene amalepherera iwo aja. Dziwani kunena kuti ifeyo tikupanga mistake yayikulu, chifukwa amene tikuwaonawo amene akhala kumbaliwo adalephera, ndi chifukwa chake tidachotsa malo amenewa. Amalawi leloli tikamayang'ana, dziwani kunena kuti kukachitika munthu amatha kudwala ndi matenda, koma akamadwala ndi matenda pobwera malo amenewo kudzamuona, mwina amangobwera mwina pasiku pa chaka kamodzi, mwina pa wiki kamodzi, ndikupezeka kunena kuti ngakhale chithandizo chimenechi munthu amavutikira, ngakhale ufa woti apange phala mu nthawi imene ali pamatenda. Koma zimapezeka kunena kuti anthu omwe aja akangomva kuti munthu uja wamwalira, wina amayamba kufunsa kunena kuti kodi sanda kumene kubwanji, o kodi kumene kucheni, koma zakudya pama ndikubwera zinthu zonena kuti anthu sadayembekezere, ena mpaka amapereka mbuzi. Akuti konseko kulira maliro munthu atamwalira kale. Leloli chimene ndingakukumbutseni Amalawi ndichonena kuti mu nthawi imene takhala tikudutsa kotseku 5 years yonseyi timayenda m'masautso, 4 years yonseyi timayenda m'masautso, komatu chifukwa chonena kuti tikupita ku kampeni, lero m'midzi mwanumo muzibwera anthu ambiri, ena opereka zakudya, ena kudzapereka chani, ena kudzagawa chani, ena kudzapereka chani. Koma dziwani kunena kuti anthu otu sakupereka zinthu zimenezi chifukwa cha chikondi, koma akufuna voti yanu imene muli nayoyo mwapase. Mukangokwapasa voti imeneyo sazakuyenderani, izatha 4 years ali kumene amakhala. Ndiye tisamale dzikoli, timpatse munthu wachikondi amene wonena kuti kumene amakhalako azimvesera kulira kwathu, nde azichotsa zinthu zimene ife tikudandaula tsiku ndi tsiku. Vuto limene timakhala nalo lina ife Amalawi ndilonena kuti nthawi zambiri ifeyo sitimakwanisa kukhala ndi mikwiyo yathu m'mitima, koma timafuna kutenga mikwiyo ya anthu ena ndi kumayenda naye, pamene vutolo mavuto tikukumana ndi ifeyo ngati Amalawi. Lero tikulankhula pano, wina wake akuti kaya comrade kaya omenyera ufulu akabwera ndikunena kuti tikupita pansewu ukapanga demonstrations, ife tiyenda naye ameneyo ndikumperekeza mu ziganizo zake zimene ali nazo. Wina wake akatuluka ndikunena kuti iyayi ifetu pano tikupanga support achakwera, wena akhala pamenepo ndikumayenda naye ameneyo. Tiyeni tizipanga ziganizo ndi mmene talionera dziko mbuyomu ndi mmene tikulionera dziko mbuyo dzikoli panopa. Tikamapanga ziganizo zathu tisamapanga ziganizo zonena kuti tibwerere m'mavuto kapena tikhale m'mavuto, koma tipange ziganizo zonena kuti tichose mavuto amene tikukumana nawo pakadali pano. Nthawi zambiri anthu ena nthawi zambiri anthu ena pali anthu ena amene amabwera ndikudzakhala nawo mapemphero onena kuti akuti kufuna kumpempherera munthu, ndabwera pano kudzakupemphererani, basi inuyo mukhala ndi ndalama, mukhala ndi chani chani, koma kunena chilungamo zambiri mwa izo zimakhala zabodza. Palibe munthu amene angabwere ndikumpempherera munthu kunena kuti inuyo mukhala ndi ndalama. Chilichonse chimene chimachitika mwa munthu amapereka ndi Mulungu. Ndiye munthu ngati osakhala ndi mtima umene wonena kuti mavutowa kuti tithane nawo tipange chonchi, palibe munthu amene amathetsa umphawi ali pa nyumba pake. Ndikufuna kukuwuzani kunena kuti mavuto yawa sitingachose ngati sitikuyika atsogoleri amene ali oyenerera. Mdziko la Malawi tikamayang'ana kumene tikuchokera, ndikukhulupirira kunena kuti mbuyomu tili ndi zabwino, mbuyomunso tili ndi zoyipa zimene tikoza kuzitchula. Koma tikamayang'ana kwambiri mbuyo, dziwani kunena kuti kutsogoloku sitipanga chilichonse, koma tiyeni focus yathu tiyang'ane kutsogoloku. Kodi mavuto amene ali kutsogoloku tizathana nawo bwanji? Leloli Amalawi ambiri tatanganidwa ndi kuyang'ana mbuyo malo moyang'ana chitsogolo. Koma nthawi zambiri munthu amene amapanga chinthu ndi kumayang'ana mbuyo, chinthu chake sichimatheka, ngakhale chitsogolo sichimaoneka. Tiyeni tikhale Amalawi olikonda dziko linolo la Malawi. Dziko la Malawi likufuna inu ndi ine tigwirane manja. Izi zomati oyayi alomwe ayawo o achewa, iya, tizisiye zimene ife. Tiyeni tikhale Amalawi. Tikakhala Amalawi tipanga umodzi. Ifeyo tikakhala Amalawi tipanga umodzi. Koma vuto lalikulu limene ine ndinaliona ku Malawi kuno, timapanga za mitundu. Lero lingakhale pamene tikupita ku zisankho, anthu akufuna kuti pokasankha atsogoleri tizisankha kuzera ku mitundu. Chifukwa choti ndi Mchewa, okavotera akhala Achewa. Chifukwa choti ndi Muyawo, okavotera akhala kuti Amuyawo. Koma chonsecho tonsefe ife ndi Amalawi. Tiyeni ngatikhale pamodzi ngati Amalawi. Ngati ndi Mtumbuka, tisiye utumbuka wathu, usiye uko. Ngati iweyo ndi Mulomwe, tengani ulomweyo, musiye uko. Koma tione azitsogoleri amene tili nawo m'Malawi muno amene akufuna voti yathu. Ndiye tizaso kuti azitsogoleri amene ndikumaona kunena kuti kodi awa ali ndi kuthekera kotani, kodi awa ali ndi kuthekera kotani, kodi awa ali ndi kuthekera kwanji? Tikapanga zimenezo, dziwani kuti dziko lathu lino la Malawi lino, ifeyo ngati Amalawi tidzathetsa mavuto amene tikukumana nawo tsiku ndi tsiku. Achinyamata ambiri, atsikana ambiri ndi amene mwalithawa dziko lino kupita maiko akunja. Koma dziwani kunena kuti ena anu muli ndi ana, munasiyira makolo. Lero tu makolo anu ndi amene akumavutika ndi ana aja. Lero tomato yekha, tomato akumagulidwa 500,000, 500 kwacha. Ndikupezeka kuti 500 kwacha tomato, inu mukumatumiza kumene kucha 10,000. Amayi, tu ndalama imeneyo muziona zakudya ndi ana pakhomo. Mukatero ndiye kuti muli ndi mwezi. Munthu tomatoyo ndi akugulidwa tomato yekha 500 kwacha kuti akwane mmodzi, kuti akwane tomato okwanira ndiwo yodera mazana, yodera madzulo. Kodi pa 2 days kuti agule zomwe lati mamawa ndikugula zinthu zonena kuti ndalama imene ikoza kukwana mwezi? Nde dziwani zonena kuti pamene muli kunjako, inuyo ngati muli ndi kuthekera konena kuti mukumva kuwawa, ndiye nthawi zambiri tiyeni tiziyesesa nkaya ndi makolo athu, chifukwa makolo athu sakupezeka m'ma social media. Ndiye pakufunika inuyo amene muli kumudzi, amene muli kumidzi, amene muli town, amene muli kunja, muziyesetsa kuwapanga control makolo, kwautsa kunena kuti ayi amayi, tupano ndi mmene zinthu zilili, tasankhani. Mukapita kukavota, musatengere za anthu amene akubwera kumeneko, koma voti yanu mukapereke kwa mtsogoleri ona kwa Atupele Muluzi. Ndiye khayo amene ifeyo tikumuona kuti akoza kusintha dziko linolo la Malawi. Voti yanu mukapereke kwa Honourable Atupele Muluzi. Ifeyo tikadakhala kuti ndi tonsefe, chifukwa nkhani yayikulu kwambiri ndikatangale madera mwathumu, midzi mwathumu. Tikukanika kukhala ndi fetereza, tikukanika kukagula chimanga kwa ADMARC. Nkhani ndikatangale. Ndi mtsogoleri yekhayo mmodzi amene pakadali pano amene ife tamuona, ndiponso amene wabwera ndikudzaonekera poyera kuti amadana ndi katangale, samapanga za katangale, Honourable Atupele Muluzi. Tiyeni tilikonde dziko, tichose izi zonena kuti ine ndi Lomwe, ine ndi Muyawo, ine. Tisatukanisane ifeyo anthu a mitundu, koma tonsefe tikhale malo amodzi ngati Amalawi. Tikakhala pagulu kaya magulupu, pali anthu ena amene amatha kumalankhula chifukwa cha uyawo, cha chiyawo yawo, pali ena chifukwa cha Chilomwelomwe, pali ena chifukwa cha uchewachewa, pali ena chifukwa cha Chitumbuka, pali ena chifukwa cha Chisena. Koma chinthu chimene tingadziwe kunena kuti ife ndi Amalawi. Tiyeni tithandizane kulankhulana mwachikondi komanso ndi kuphunzitsana kunena kuti akuluakulu, tiyeni tikonze dziko lino la Malawi ngati ifeyo Amalawi. Nditokozenso olemekezeka ujenya Ben Longwe, uthenga wanu umene mwabweretsa Lachitatu one wowauza anthu kuti chipani cha UDF ndi chipani chimene chinabweretsa zakuti, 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 zakuti. Ineyo ndikulankhula pano. Achina Bon Kalindo, Antanyiwa, ma comrade wina aliyense omenyera ufulu, dziwani kunena kuti m'Malawi muno palibe mtsogoleri amene angalisinthe dziko lino kuposera Honorable Atupele Muluzi. Nde tikupempha kwa inu amene Amalawi kuti chonde tiyeni tipereke voti yathu kwa Honorable Atupele Muluzi. Wosayiwala kuti mudali ndi ine, comrade Fakilu, kuchokera kucha Ayawo Politics.